Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau bikin video how to make slime. Aku nggak tahu namanya slime apa, jadi kalian bisa kasih namanya di komen bawah. Jadi bahan yang kalian butuhkan adalah lem fox putih atau lem putih, air, shampoo, ini optional, slime activator. Kalau kalian nggak punya slime activator, kalian bisa beli gom. Tapi kalau kalian pakai gom itu harus pakai sabun cair. Jadi aku coba nggak pakai sabun cair. Let's make. Pertama tuangin dulu lem foxnya. Aku udah itu lem putihnya. Kalau kalian mau pakai apa sih kayak apa namanya itu, kayak lem bening gitu, kayak clear glue, kalian juga bisa, boleh kok. Kalau kalian udah tuangin lemnya, kalian bisa masukin air ya. Pertama aduk dulu supaya nggak terlalu kental. Masukinnya sedikit demi sedikit ya, jangan terlalu banyak, nanti terlalu cair. Ini sih sesuai selera. Kalau menurut kalian udah pas dengan selera kalian, kalian bisa masukin shampoo-nya sedikit dulu aja. Nah, segitu, jangan banyak dulu. And mix ya. Sorry ada kaki, soalnya susah gitu loh. Ini kecium banget wanginya, wangi dari shampoo gitu. Kalian aduk sampai rata. Oh iya, kalian juga bisa tambahin bedak. Ini sih sesuai selera. Kalau kalian mau, kalau kalian mau boleh, kalau nggak mau juga nggak apa-apa. Kalau bedak itu gunanya supaya hasil slime-nya nanti soft, lembut gitu loh. Kalau menurut kalian udah bener-bener merata, kalian bisa masukin slime egg-nya. Dikit aja ya. Kalau udah kalian aduk dan lihat ini udah mulai menggumpal gitu. Tambahin sedikit sabun supaya lebih gampang buat menggumpal. Lihat ini udah kayak mau mulai jadi. Kalau udah dikit, kasih slime egg-nya lagi. Aku mau aduk dulu supaya si boraxnya itu larut. Ini udah mau jadi. Jadi setiap kalian netesin boraxnya atau slime egg-nya, kalian juga tambahin sedikit sabunnya. Sedikit aja ya, supaya jadi kayak begini deh. Dan aduk sampai dia jadi. Tada, udah jadi nih guys. Nih, kalian bisa keluarin dari ininya. Kalian juga bisa ngebersihin wadahnya. Nih guys, udah jadi. Semoga bisa ya kalian bikinnya. Jangan lupa berusaha dan sabar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.